kaunti ya Kisii Richard Mumima Onyonga nigabeire gakoboria gusekubumugania umugavana be kaunti ya Kisii Paul Simba Arati gokora monchererio ase chinsemo ao imeje kaunti ya Kisii na ene chingaki baroberetie gochia gokora chingwana chiokoiwana murikyo ito Frida Kerubo na mange. Ase taro yomonogeri webunge nene Moses Wetangula imeyorogongorwa gusi yakorekana bwango iga nigomo gusi atwalito kwegena buno koigwana ngo chigotoka ngati yo mugavana we county ya Kisii na boigo omo senator ayamagega yokobwatania omugavana Paul Simba Arati na boigo omo senator Richard Onyonka na kubagania gotwara okoigwana na boigo kubakorera abagusi emerimo kolende nigo babirabo bancherenito kubolia kwaye Wetangula na gukwana ni abune nchere moyo korokia kubwatia okoboli oku. Wewe kijana umerusha jiwe kwa sababu ya Onyonka au ya Arati, umeumiza mwenzako, jioni wako pamoja. Na waomba leo nikiwa hapa kama baba yenu, kama ndugu yenu mkubwa, mkubaliane kutembea pamoja, mfanyie wananchi kazi. Ikifika kule mbele, mabishano ya kisiasa is always there. Magega ya yogo korekana nigo mo senator Richard Mumima Onyonka aeso kiribene na boigo kogania omugavana kurigereria ebinto ase chingaki eroberetie gotwara engwana yokoigwana nere. Gati yabiria abeire gakumurikira nigo aganirio omugavana Simba Arati kurigereria budget yo mwaka w'ekiribubere 2022 na boigo mwaka w'ekiribubere 2023 na kwaeneke bunango cyakere emirimo na gukora amonjoriro ase sector yobochenu imeye county ya Kisii na boigo kwaenekia obokoreri obuya. Tinga kiechio boigo nigo amuganirio mugavana gotiga gosagana aba MCA bali batali gwanchirana amangana ye asa muganirio omugavana kurigie chinchira cyo gosonsora amangana naba MCA gotwara obosibole bokorwa chingwana chiabo. Boigo nigo aborigwa kurwa maskani gochia ase abarai borgongorwa gusi animono ase ensemo yomo senator Richard Onyonka omobunge Silvana Sosoro omo women rep county ya Kisii Doris Aburi na boigo Dr. Robert Munda na boigo aba MCA bonsi asaborigwa gotiga kubarama chingaki chechingwana chiaye. Nigo boigo aganiria abanyakonda chisupplier na boigo bali bakurobokoreri ime county ya Kisii kweneke buna ngwakano bale enengo yabo. Kolende ayongati yali omo senator Mumima Onyonka aganirie omugavana Paul Simba Arati kumulekera na gukora amonchererio elinde babe bago ikaransa na gutwara engwana yokoigwana. Boigo nigo aeneke buna ase chingwana barabe bagotwara nigetuleti yabagaka erabeke gotoka roro abaraibe chidini abaraiba bonchereria na boigo ababwatani iligokorekana boikeranu. Frida Kerubo, Ndizi TV.